Nos ta resa, nos ta bai resa. Tata di amor, awe nochi, Señor, nos ta bin bo dilanti, Señor, no pasobra nos ta bon, pero, Señor, ku tur nos faltanan, nos, nos karakter, nos kosnan, o Tata, nos kamindanan ku nos por a peka kontra bo, faya kontra bo, Señor, pordoná nos p'esei. I Tata Santu di bèrdat, nos ke tin un bida konsagrá, un bida dediká na bo, un bida shen por shento entregá na bo. Kaminda, Señor, ku nos no ta ni un tiki hasiendo e kosnan ku ta agradá enemigu, pero sino den tur kos dunando bo gloria, agradando abo i abo so. Señor, obra den nos e kosnan ku nos no tin forsa den nos mes pa hasi, pero ku abo hasié posibel den nos, Señor. Ma yuda nos duna tur di nos banda pa abo por obra den nos e obranan ku abo ke. Ta di amor abo ku nos ta bai kontinuá ku kapítulo 6 pa drenta di e kapítulo 7. Ta ku nos, Señor, guia kada un di nos, ser humano ku tin sube ainda. Apurá nan paso pa nan por drenta i asina tambe tuma parti di e tema tan importante aki. Ta nos pidimentu den e nòmber di Hesus. Amèn. Yes. Ok. Bueno, nos ta bai kontinuá, mi rumannan stimá, den e tema aki, John Huss i Jerome, e lastu parti pa nos por kana yega na final, laga mi wak di dje. Nos por drenta kapítulo 7 manera nos a bisa. Ok, pa mi rekapitulá un ratu, wak si mi, ok, mi dje sinka mi adapter ku no ta den. Nos por rekapitulá, mi rumannan, mi saka esaki. Aki tambe. Dis un momento, rumannan. Hay un smak di pega. Ya, ok, tremendo. Sí, pa nos rekapitulá, nos a mira kaba bia pasá kon John Knox, Jerome, ok, kon nan a bin ta studia e e Beibel den kombinashon ku e eskritonan tambe di John Wycliffe i nan haña un otro perspektiva, un otro view di e Iglesia Romano den e kuadro aki, ku mas despues e ora ei nan ta protestá nan tambe kontra dje. Ok? I nos a touch un otro parti, mi wak si mi pone riba screen, nos a papia kon e sistema, nos a kue esaki, nos a kòrda kon nos mester desaroyá tambe, nos a papia di dje, un spiritu di sakrifisio propio i un spiritu patriótiko ku nos mester ta desaroyando awoki debí ku ora ku e momentu yega ta lat pa desaroyá esei. Ok, dus awoki nos ta den e training ground, nos tin ku ta train ku Hesus, kontemplando Hesus pa transformashon, pasobra e momentu ta bai yega di kual ya nos no por hasi e lokual ku nos ta tin e chèns di hasi awe. Nos a kòrda tambe nos a touch John Huss a kanta durante su ku nan tabata ehekut'ele den forma di kim'ele bibu, segun ku nan tabata pone e palu, e kandela, E tabata kanta e parti aki, e kantika di e Yu di David, Tene miserikòrdia di mi. Nos a kòrd'el e parti abou. El a bisa, Jesus, thou son of David, have mercy on me, and so continued till his voice was silenced forever. Dus, te ora ku su bos a bin baha bai muri. Dus John Huss e ora ei a a kanta, el a keda fiel pa loke ta trata e prinsipionan ku el a tene na dje te na final. Anto nos a bisa ku e kantika ta algu, ta un orashon, e kantika a la bes tambe ta un sermon, e kantika ei nos mester tin un kantika den nos kurason. Ok? Pues. Manera Beibel, mi rumannan stimá, i e buki aki Conflicto de los Siglos ta bisa, ku nos lo wòrdu persiguí dor di e mesun rumannan, bo ta kòrda nos a kue tambe e sita aki, tur, i nos a bisa tur ku no kombertí, tur ku no bira 100% pa Dios, ta bai bira nos enemigu amargo den e último tempu aki. Kada ruman. Right? Anto esei ta mustra nos tambe ku nos trabou tambe ta pa reskatá nos rumannan ku ta na soño. E rumannan ku no ta mirando e kosnan aki, no ta mirando e peligernan, no ta mirando ku grasia ta sigui kaba, ku nan nòmber lo bai pasa, ok, sin ku e ta ready. Anto e ora ei ta nos trabou tambe di yuda e rumannan. Ok, bisa nan por ehèmpel, hey, subi e lèsnan aki, nan ta importante pa bo preparashon pa bo salbashon. Òf otro lèsnan di otro rumannan ku ta dunando lès otro kaminda, otro Zoom. Basta nan ta un kaminda ku nan por ta kresiendo spiritualmente, esei ta e punto prinsipal, òf ku nan ta asistí na un iglesia kaminda nan ta haña kuminda sólido pa nan kresementu i nan tin ku wòrdu kurashá pa nan tambe por ta studia riba nan mes na nan kas ku e bukinan aki studia. Dus nos trabou ta tambe pa enkurashá rumannan pa krese pasobra dikon ku un di e faktornan tambe ta ku si nan no bira 100% pa Hesus e ruman ei, pa mas ke por duna bo felis sabat, tur sabat ku bo mir'é na iglesia, e mes lo bai persiguí bo. Right? I pa ku su salbashon, ta bon pa nos por kurashá otro. Ok? Dus, Jerome ora ku el a sali, kiko a pasa, ok, ku John Huss? E kier a para na su banda. Dus Jerome kier a para na banda di John Huss. Ok? Pero ora ku el a mira e podernan eklesiástiko, ok, el a kuminsá tembla. Dus ken nos ta papia di dje awor-aki? Jerome. Pasobra ta John Huss i Jerome, pero John Huss a bai e guera all the way te nan mat'é. Jerome ainda no a yega e lugá di ehekushon, solamente e ta den prizòn, el a parese dilanti di korte, pero ora ku el a wak kiko a pas'é, ora el a tende e John Huss a muri kimá, e kos ei a but'el hala tras un ratu. Pensa, el a kuminsá pensa e koi si si e tin di sigui para pa e bèrdat òf hala atras. Para pa e bèrdat òf hala atras. Ok? Pasobra wak e ta kos duru, eh. Pensando so ku bo dianan ta kontá no ta fásil, anto e ora ei el a hala atras. I nos ta bai mir'el kiko Hermano White ta bisa nos di Jerome. Laga nos ban les'el pa nos por kue e liña bek. E ta bisa, Death, at the beginning of his imprisonment, ke men ora ku el a wòrdu te wòrdu karselá. Anto e ta bisa, would have been a mercy in comparison with the terrible suffering which he had undergone. Ok? Ke men si nan lo a mat'é. Na prinsipio lo el a skapa eigenlijk, pero nan a lag'é den prizòn, lag'é sufri den prizòn. Pero e ta bisa, But now, weakened and weakened and ill illness, dus awor ki e tabata débil i malu alaves, by the rigors of his prison house. Ok, nan a bent'é den un lugá masha masha onhigienisch mes, and the torture of anxiety and suspense separated for from his friend friends and his disheartened by the death of of Huss. Ok, dus nan e e e kemen di e e kosnan, e tortura di e ansiedat, suspenso i e echo ku nan a separ'é for di su amigunan i tambe eigenlijk ora ku el a haña sa tambe di e morto di Huss, Jerome's fortitude give way and his consent to submit to the council. Ke men di e e i nan el a kuminsá sinti manera e e tin bai bo sa e ta bai give up, e ta bai hala atras, e ta bisa ya mi ta retract, mi ta hala atras. Mi no ta kere mas, mi ta give up e lokual ku mi ta para riba dje. He pledged himself to adhere to the Catholic faith. Ok, pa e por bai tene bek na e fe katóliko, renunsiá su fe, and accept the actions of the council in condemning the doctrine of Wycliffe and Huss. Dus e ora ei lo e join e akshon awo pa kondená e doktrina di Wycliffe i tambe di Huss su brother ku a fayesé. Accepting, however, the holy truths which they had taught. I tambe tur e bèrdatnan santu ku nan tabata siña hende, e tabata pensa pa bo sa hala atras for dje koi. But this by this expanded Jerome endeavored to silence the voice of conscience and escape his doom. Ke men eigenlijk e tabata pensa, ok, bo sa pa mi por skapa dje koki, bo sa laga mi hala atras. Right? Anto, pero su konsenshi tabata bringa kuné, sta e manera, no, pero bo por bai kontra e bèrdat. Right? Ke men e ta tin un hard time den e prizòn ei pa disidí kiko finalmente e ta bai hasi. Ok? Ma no ta fásil, mi ruman. Bo a yabu di e koi, kora bon. John Knox na na mat'é. Ok, el a skapa mes den un sentido di manera Jerome. Si Jerome a wòrdu hinká den den prizòn, el a bira flaku flaku, asta mal el a bira. Ke men e lo a bisa mi, yo bo a mata mi for prinsipio. Ok, so bo a torturá mi, anto ainda bai, ainda bai bo ke mata mi, dus ban kaba ku e kos. El a bisa den prinsipio, pero despues el a pens'é un tiki. Anto wak awor, e ta bisa e ora ei, e fe di Jerome, skucha bon, a faya akinan na ora ku el a bisa esaki. Wak, el a bisa esaki, ma nos a lesa awe. He pledged himself to adhere to the Catholic faith. Ok? Pero wak awor, nos ta mira ku eksaktamente esei lo sosodé tambe, mi rumannan, den den fin di tempu, i kual siguidónan di Kristu lo entregá nan fe, otronan lo stòp di warda e sabat i aseptá e djadumingu i otro siñansanan ku no ta bíbliko i tambe rechasá e eskritonan di Ellen White. So kòrda bon, John Jerome, ok, no solamente di Huss su bròder, pero tambe pa kondená e doktrinanan di ken? Wyclef. Bo ta kòrda nan tin e eskritonan nos a studia esei? Nan ta tin tantu Huss ku Jerome tabata studia eskritonan di Wyclef huntu ku e Beibel, pero e tabata kla pa rechasá ámbos. Ok? Pa tene e ora bèk na e fe katóliko. I esei ta bai pasa tambe den e fin di tempu. Wak awor. E ta bisa e ora ei, e tabata un wak. Promé ku ku Jerome, òf laga nos pone asina, promé ku Jerome a tabata, laga bisa, ku el a bai dilanti di korte, promé ku el a bai, kiko hermano White a bisa ku e tabata ta? Nos ta bai wak un beki, pa laga nos lesa Lukas 21, nos pone riba screen, 12 te ku 16. Wak e ta bisa kinan. E ta bisa, Ma promé ku tur e kosnan aki, nan lo tira man riba boso i persiguí boso i entregá boso na e snoanan i e prizònnan i lo hiba boso dilanti di reina i gobernantenan pa kousa di mi nòmber. Esaki lo ta un oportunidat pa duna testimonio. Laga nos para un ratu akinan. Ke men wak, podisé awor aki, mi a bisa bia pasá, hende lo bisa, E, e, pero Kon manera di kon Steven ta gusta trese konan? Trese un ko, ah, un ko fácil no. Dios ta amor, that's it, toch? Ok? Zakeo, that's it, toch? Pero e, e koi persekushonnan ki ta, oh, koi, tin un otro koi trese. Ma laga mi bisa rumannan, ora bo para ketu, riba e vers ku nos a kaba di lesa hoy, versíkulo ah, 13, wak e 13 awor, ta un versíkulo klave den Lukas 21. Esaki lo ta e lo ta un oportunidat pa boso duna testimonio. Ke men wak e persigushon, si bo wak e eigenlijk, wak e ta doloroso, e ta ferfelu pa bo pens'é, pero si bo para ketu ku e por ta un bendishon, anto ta e amor di Dios. Straño ku ta parse, pero ta e amor di Dios. Dikon? Pasobra Dios den e fase ei, kòrda bon, abo ta seyá kaba den e tempu di e persekushon, pero den e e momento ei, kòrda bon, kon e bisa ku ei? Aprobashon, e ta sera promé p'e kas di Dios, anto e hendenan fiel, e remanente fiel ku ta den e momento aki di tròbel, e ora di persekushon, Dios ta bai usa nan atraves di nan, e mester ta ami i abo eigenlijk, pa nos keda para fiel, pa nos tambe ta den esnan ku lo para pa Dios. Anto e ora e ta bai usa nos e ora, òf esnan ku ta na bida, e momento ei, pa testifiká na esnan ku ainda tin un chèns di apseptá. Mir'é, dus e persekushon no wak den e forma negativo. Wak den e forma di versíkulo 13, ku ta un oportunidat pa testifiká. Dus stei den Dios ke ainda piska un alma saka for di man di Satanas. Awor mira kon Dios ta more, kon el a kue e huisio laga e kuminsá promé p'e kas di Dios, anto e no a ser'é p'e mundu ainda, anto kaba e ta e ta duna e mundu un tempu promé ku e sera esun dje mundu. Anto den e e lapso ei di tempu nos por testifiká tap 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 tòg gana poko alma. Imaginá bo den fin Dios tòg sakando poko alma pa bai shelu kuné, pa bo mira ku si Dios tabata malu, si Dios ta gemeen, e no ta amor, anto e ta bisa laga nan bai pèrdí. Pero tin nan Dios ke ainda tòg gana par di alma. Ki tremendo, eh? Sí, ta e Dios dushi ku nos ta sirbi, un Dios di amor ku ta buska pa salba lo máksimo ku e por, pero e no por fòrsa niun hende sino. Nan ta bisa, Proponé anto den boso kurason pa no prepará padilanti kon boso lo defendé boso mes. Boso dikon? Ora bon bo ta yená kaba ku e palabra, yená ku e kantika, yená ku tur ko, Spiritu Santu ta bai duna, ah, wak, wak ta bisa 15, pasobra lo mi duna boso boka i sabiduria ku ningun di boso oponentenan lo no por resistí ni refutá. Wak, den ora bo resa Hechosnan 8, Bijbel ta bisa nos ku e nan no por a refutá e sabiduria ku Esteban tabata tin, e boldness, e e kurashi, e e e kosnan ku Steban tabata prediká ei, nan wak, e e Bijbel ta bisa bo, nan a stapa nan orea, ah, nan no kier a tende, nan a bai riba Esteban, e ta bisa bo asta Esteban su kara tabata bria lombra, nan a mira tur evidensia ku e hòmber aki No ta ken ku ta, ta un hòmber yená ku spiritu, ta nan ta fout, pero nan a sera nan orea i tòg bai hasi nan kos. A mir'é? Pero okey, Dios ta bai duna nos sabiduria. Kiko mas? Ma boso lo wòrdu entregá asta dor di boso mayornan i rumannan i famianan i amigunan, i nan lo mata algun di boso, gracia na Dios no tur, algun di boso, Dios sa ken ta bay pasa como martir, ok, e algun ey Dios sa ken nan ta, pero e algun ey lo ta un bendicion, pasobra tin otronan cu lo bay bini na fe, danki na esnan cu lo bay para p'e, right, pero e test ta cuminsa fo'i awe, wak awo, e ta sigui bisa bo, nos ta bay descubri of describí eigenlijk e kosnan ku Jerome a topa den prizòn. Laga nos wak, e ta bisa, Jerome protested against such cruelty and injustice. You, awor ta bisa nan, you have held me shut up 340 days in a prison, in a frightful prison. 340 340 dia, ok, kasi un aña, su aña tin 356, kasi un aña, den un prizon teribel, he said, in the midst of filth, dus meimei di shushedat, noisomeness, stench, ke men tole malu, kon se yama e kos, skimmel, and the utmost want of everything. You then bring me out before you and lending me, no, and lending an ear to my mortal enemies, you refuse to hear me. Dus otro palabra, ora ku John, sorry, tin mi John, ora ku Jerome a mira kiko nan a hasi kuné tòg, kon e por, e, wak, kon e por bai keda katóliko? Kon? Pasobra e ta inhumano, a lo ménos ku nan a trat'é ku kariño, nan modo di bisa, eh, kèrpe, etcetera, ainda e por bisa, no, bo sa, mi kier sa tòg mi ta robes. Pero e forma ku nan a trat'é, no ai. Kòke no por ta iglesia di Dios. Ta wak awor. E ta sigui bisa e ora ei. E ta bisa, Unmoved by tempest, Jerome exclaimed, What, do you suppose that I fear to die? Kiko mas? Ok, so ya mi a pasa den tur e konan aki kaba. Kiko mas bo ta kere mi tin miedu di dje pa muri? You have held me for a whole year in a frightful dungeon, more horrible than death itself. Ke men, mira aki, e ko ku mi ta den dje no, den e pos ei, ta mas horibel ku morto mes. You have treated me more cruel than a drunk Jew or a pagan, and my flesh has literally rotted off my bones alive. And yet I make no complaint. Dus ainda, dus mi kueru ta kita for mi kurpa i tòg mi no a reklamá. For lamentations ill becomes a man of heart and spirit, but I cannot but express my astonishment at such a great barbarity toward a Christian. Ok, dus, pa mi resumí, e lokual ku bo sa hasi mi no por kon mi ta hasi ekspresiá, ekspresá eigenlijk e kos ku bo sa ta hasi ku un kristian. Mi por komprendé ku ei e ta bisa. Ok, dus Jerome a representá den un sentido e apòstel Pedro. Pedro a ninga Hesus, agora bon, Jerome a ninga. Ora nan a bole ser'é, ke mester a bole paresé dilanti korte, anto den e echo, dus, kòrda bon, dus el a, el a bisa, ok, mi ta hala atras. Awor nan kier a sa sigur sigur ku el a hala atras, nan no a sak'é liber mesora, nan a mand'é, nan a ser'é bèk, pa wak si e ta firme riba e echo ku el a hala atras. Anto den e lapso kortiku ei, el a kuminsá manera reflehá, No, mi no por, mi no por, mi no por bandoná e fe. Ok? Dus, den e sentido ei e ta representá Pedro, ok, ku a ninga Hesus den un tempu di gran prueba. Ok? Manera nos por mir'é akinan na Lukas, nos wak Lukas Akinan bintidos sesenta, ma Pedro a bisa, Hòmber, mi no sa di kiko bo ta papia. I mesora, miéntras ku e tabata papia ainda, un gai a kanta, i Señor a drai wak Pedro, i Pedro a kòrda e palabranan di e palabra di Señor, kon el a bis'é, Promé ku un gai kanta awe lo mi ninga bo tres bia. I Pedro a bai afó i a yora amargamente. A mir'é? Pero e mesun Pedro ei ku a ninga Hesus ei, Dios den su amor a dun'é un chèns atrobe, i Hechosnan sinku, e hòmber ku a ninga, Hechosnan sinku bintinuebe, awor ta bira un apòstel balente ku ta para pa Hesus. Wak awor. Ma Pedro i e apòstelnan a kontestá i a bis'é, i a bisa, Nos mester obedesé Dios mas ku hende, ke men, mata mi si bo ke, pero mi no ta hala atras, nos ta obedesé Dios mas ku hende. Right? Dus esei, den e sentido ei Jerome a ninga Hesus, pero despues ku el a haña oportunidat di dos bia, el a para pa Kristu. A mira e hopi tremendo. Dus Jerome a kòrda segun ku e tabata den prizòn atrobe, tur e kosnan ku Kristu a pasa den i tambe kon su amigu Hus i tambe Wyclef a pasa den, el a bisa mi ta para pa Kristu, no importá ku morto bini, el a prepará, el a para pa Kristu ora ku el a wòrdu tresé bèk di nobo dilanti konsilio. A mir'é? Dus e siguiente ta un otro evidencia cu e experencia di Jerome tabata refleha esun di Pedro. Laga nos compara e dos rasgo di caracter. Laga mi wak si mi tin e riba screen. Ok? Ok, si, nos por wak e riba screen. Juist. Dus nos ta mira e akinanan, John Huss, Jerome di e caso aki cu ta refleha Pedro, ora bo compara e rasgo di caracternan. Ok? I ora bo wak tambe te abou e ta bis'é John Huss, Esteban. Nos a kòrda Esteban i Jerome. Ok? Pedro, mi mester a skibi Pedro ei bounan. Ok? Kaminda tin bou di Esteban. Dus bo ta mira kon den tempu esakinan ta ripití. I nos awe ta bai tin chèns, ok, òf no, no, laga mi pone asinki, no, a lo ménos Jerome i Pedro a haña chèns. Bo mira ora nan a ninga, nan a bole haña chèns, bole pasa den e kandela pa wak si nan ta para. Dus pa bo mira e miserikòrdia di Dios, eh. Pero nos awe, mi rumannan stimá, no ta bai haña chèns ei. So ora ku e lei dominikal bin ku nos tin ku para, right, pa Kristu i su bèrdat, ta un desishon final ta bai bini awoki. Final decision, ke men si bo no para, no tin chèns di bolbe bèk. Dus fe awoki nos tin ku train den kualke kos chikitu ku bini òf kualke prueba ku bini, purba den e prueba ei pas'é ku éksito huntu ku Hesus den bo banda. E t'ei. Abo tin un invit'é pa tene su man kana kuné paso den e e lapso final mi rumannan ta probashon ta bai sera. No tin tempu pa gai kanta te pa bo tin bai reflekshoná te pa bo bolbe bèk. Right? Ke wak awo. Wak kiko a pasa sí ku Jerome pa nos por bai yega na final di kapítulo seis. E ta bisa, He was led out to the same spot upon John, upon which John Huss had yield up his life. Dus el a yega n'e mes un plek kaminda John Huss a wòrdu matá, ehekutá. E ta bisa, He went singing on his way. Kon kon Jerome a bai? Kantando riba kaminda. Imaginá bo, dus mi ta imaginá mi kon enemigunan, ah, e e klero katóliko, e papa, keseinan, ora nan ta wak Jerome, nan a mat'é si ku tukó, pero tin algu a tuma lugá si den nan kurason. E ta manera den e tempu di Pablo, kon Pablo, Beibel ta bisa nos den Hechos ocho, kon el a konsentí di henter su kurason den e morto di Esteban. Ok? Pero later on, e Dios a trece e koe bek na su memoria. So e koe a keda den su mente, Han, wak, e homber ke para pa su fe, apesar ku nan ta piedr'é. To tende ku el a bisa tambe, Pordoná nan, Tata, pordoná nan, no tuma nan piká na kuenta. El a entregá su spiritu, i den tur e koe djis promé, El a bisa, Ata, mi ta mira shelu habri. Dus, e konai a keda den mente di Pablo, ku later on Pablo a bin kòrd'é, i despues Dios me a par'é riba kaminda Hesus, i finalmente skama ta kai for di su wowo ora ku el a entregá su bida i wòrdu yená ku Spiritu Santu, i e mes un ku tabata pèrsiguí iglesia awor a bira un ku ta prediká evangelio, i e mes awor ta wòrdu pèrsiguí pa kousa di Cristo i su evangelio. Ok? Pero ta p'esei nos tin ku forma hendenan awó promé ku ta lat. Wak awó. Dus e ora ei e ta bisa, segun ku e tabata bai, e tabata kanta, ok, countenance anto, wak e ta bisa, his countenance, ke a pasa ku su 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 kara? E ta bisa, lighted up with joy and peace, ke men su kara a kambia i e tabata bria di pas i felisidat, ok? Imaginá bo un hòmber ku nan ta bai a liña rekto pa bai mata, e hòmber ta kanta gewoon. Ata e hòmber su kara ta manera koko, e no tin un pas mas grandi ku esaki. He gaze was fixed upon Christ. Bo mira e? Su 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 kara tabata, su mirada tabata fihá riba Hesus pa medio di fe, a ta bisa, And to him death had lost its terrors, ke men e ta tin miedu mes di morto, laga bin loke tin ki bin. When the executioner, ora esun ku ta bin mat'é, about, ora ta bai pone e leña ei, e palu ei, the pile stepped behind him, the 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 Martyr exclaimed, Come forward boldly! Pa bo mira, eh, ke men e homber ku a bin pa mat'é, òf mihó bisa a bin pa pega e kandela, e homber ta bin poko poko, i di ku e homber tene ki bin dilanti, bin gewoon dilanti kiko, buta e kandela, ok, dilanti mi kara, had. I been afraid, I should not be here. Awor, kiko el a bisa ambu? Si mi tin miedu, lo mi no tabata akinan, ke men buta kandela pa kaba, hisa ko buta. His last words, el a bisa ku el a saka, as the flame rose about him, segun e kandela tabata bin, tabata un orashon. Anto kiko el a resa: "Lord Almighty", ke men Dios Todopoderoso, Tata, el a sklama, "have pity on me", tin, el a bisa tin tristesa, duele, algu asina di mi, "and pardon my sins", pordoná mi pikánan, "for thou knowest that I have always loved thy truth", pasobra bo sa ku semper mi a stima bo bèrdat. His voice ceased, ke men su palabra, sí, su stèm a bai, ke men tiki tiki el a fade away, but his lips continue to move, su lepnan, su palabra no tabata sali mas, su lepnan sí tabata move den orashon. When the fire had done its work, ora ku e kandela a hasi su trabou, the ashes of the martyr, e shinishinan di martir, with the earth upon which they rested, riba e tera di kual el a kai, were gathered up, and like those of us, were thrown into the Rhine. I a wòrdu, mesun ku esun di Huss, a wòrdu tirá un banda. Ke men mi ruman stimá, mirando kon e hòmber aki, anto mi ta gosa su firmesa, ora ku el a bisa hòmber, no kana bira bira mi dilanti, buta kandela. So si mi tin miedu, lo mi no ta akinan, lo m'a hala atras toch. Right? Ke men hòmber aki tabatin morto, ya no tabata un kon. E mane Pablo, eh? Pablo di, "O morto, unda bo pui ta?" E di, "Pa mi, morto ta un ganashi." A bira pessoa. Manera Juan ta bisa, no? Bo por mata kurpa. Ok? Pero tene miedu, no tene miedu di esun ku por mata kurpa, sino tene miedu di esun ku por mata alma i e kurpa den e kandela di fièrnu. Anto, bisa, the two were hereafter united in their life. And in death they were not to be divided. Laga mi tin. Yes, mi tin. It is the two, ke men John Huss i Jerome, were hereafter united in their life. No, pa kere ku nan ke men di mes nan a sosegá, di bèrdat? And in death, dus den bida nan tabata uní, i den morto they were not to be divided. Dus den morto nan no a dividí tampoko, dus nan a biba huntu. Kere huntu, muri huntu, den un style pa e bèrdat. Brilliance of genius, eloquence and learning, gifts of win popular that win popular favor were possessed in a preeminent degree by Jerome. But in those qualities which constitute real strength of character, Huss was the greater. Ok? So, di mes bon. E el a bisa Jerome, ai, el a tembla un tiki di la, pero despues el a bin duru den. Pero John Huss no a tembla un ratu so, el a keda, no tin ningun momento ku el a mane tambaleá, el a keda para duru mane pilá. El a bisa, his calm judgment served as a restraint upon the impulse spirit of Jerome. Ke men di, e echo ku John Huss a para, e kos a fortalesé, ke men, e kos a keda den mente di Jerome, no, e hòmber ku John Huss a bai all the way, di kon ami ta chicken out, di kon, no, mi tin ku para, men, el a yuda Jerome den su desishon tambe. So si John Huss a chicken out, Jerome tambe por a chicken out. Who with the true humility perceive his word, and yield to his counsels. Under their united labors, the reform was more rapidly extended. Ke men o, ora b'a kere b'a mata Jerome ku John Huss, mira aki, e reforma a sigui plama. Wak p'esei, enemigu e por mata sí, pero ora ku hasi, Dios, manera ta bisa bo, e sanger di martirnan ta bira simia. Man, you better, manera ta bisa, bo mata ta por nada, mas hende ta kere den mi. Pasobra nan ta mira bo krueldat, no? Anto, p'esei, ruman, bai ta bisa, song is a weapon that we can always use against discouragement. Mira? Dus kantika. ta un arma ku semper bai nos por usa kontra ora bo ta deskurashá. Ok? Semper bai us'é. John Knox kantando muriendo, Jerome kantando riba su kaminda pa e wòrdu ehekutá. A mir'é? The song is a weapon. Kantika ta un arma. Semper bèrdat nos mester tin un kantika riba nos kurason. Anto e forma ku nan a hib'é, ok, asina nan a kaba. A? E forma ku nan a biba, di mesun forma ei nan a kaba. Wak, si nos ta bezig ku otro kos bèrdat, ku no ta kos di Dios, ruman, kere mi. Kere Beibel mihó bisa, kere historia, kere spiritu profesia, bo no ta bai kaba na banda di Hesus. Dus fe awoki, nos mester tuma desishon pa ta na banda di Hesus, anto souiso nos lo bai terminá tambe na banda di Hesus. Si awe mi ta ninga Hesus, na final tambe lo mi bai ning'é. Awe mi tin ku para duru pa Hesus. De bèrdat? Anto e ora ei, pa nos por bai yega na e parti final di Romanos stimá, kiko Hesus a bisa e disipelnan pa prepará nan pa e ora di prueba? Lo nos wak den kòrtiku kiko Hesus a bisa nan, su disipelnan, pa prepará nan pa e ora di prueba. Oké? E, anto nos ta kòrda Hesus El a bisa nan, Pasobra el a bisa nan, Hudas un ta bin traishoná mi. Ok? Pero promé el a bisa nan tambe, segun ku e tabata resa den e hòfi aki, ora ku Hudas ya lanta bai kaba, ku diabel a drent'é kaba, el a bisa nan pa keda vigilá i hasi orashon dikon pa nan no kai den tentashon. Mire, pero wak ken a paresé serka Hesus pa pa fortalesé. E ta bisa bo, un angel a paresé na Hesus. Pakiko? Pa por fortalesé. Ki tremendo, eh? Un angel a paresé na dje pa fortalesé. Laat mi djis kita e e konan ku ta bula sali aki. Mi kona bai. Ja, so tin un ku aparece riba screen aki. Ok, yes, mi tin. Bueno, nos kue e otro teksto pa nos por. Sí, mi want'é tina. Ok, ban wak e promesa. Promé ku e promesa, ban wak kiko e pida versíkulo aki pa nos por meditá riba dje. E ta bisa, The disciples were not endowed with the courage and fortitude of such martyrs until such grace was needed. Then the Savior's promise was fulfilled. Kende wak, e disipelnan nan no a wòrdu endowed with the courage, dus nan no a haña e kurashi i e, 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 laat ons bisa, and fortitude of sí, dus laat ons bisa, Dios tabata prepará nan pa loke tin di bin. Ok, pa mi por resumí den e den e forma ei. Dus nan a wòrdu prepará, ainda nan no tabata kla, pero ora ku e momento yega nan por a para pa Kristu. Wak, Hesus, mesun ku e angel ta ba, a fortalesé Hesus, asina nos tambe. No pensa ku ta gewoon asina kos ta bai. Dios lo bai fortalesé nos pa pasa den e prueba. E lo bai ta huntu ku nos manera den Daniel kapítulo 3. E tabata huntu ku e tres hóbennan hebreo Sadrak, Mesak i Abednego, huntu ku nan den e kandela. Asta si bo tin ku muri manera John Knox, asta si nos tin ku muri martir manera Jerome òf manera Wyclef, nos por huntu ku Hesus den e prueba. Tin di nos lo skapa, tin di nos lo no pasa den, pero tin di nos lo pasa den sí. Pero no bo so, ta huntu ku Hesus lo bo bai pasa den esaki. Ok, manera ta bisa kinan, we are not to have the courage of fortitude of martyrs of old until brought into the position they were in. Esaki ta hopi importante. We will not be able to meet the trials of this time without God. Manera mi a kaba di bisa hoy. Bo no por bai pasa den koki sin Dios. Mester, mester. Bisa, we're not to have the courage and fortitude of martyrs of old, manera esnan di pasado. Until brought into the position they were in. We are to receive daily supplies of grace for each daily emergency. Ke men tur dia di nobo nos mester por risibí e grasia vensedor, e grasia di fortalesa pa dor di Dios den pa kada dia e kos ku nos ta pasa den. Thus we grow in grace and in knowledge of our Lord Jesus Christ. Asina nos ta krese den grasia i sabiduria di nos Señor Jesucristo. And if persecution come upon us, i si persekushon bini riba nos, if we must be enclosed in prison walls, si nos mester bai drenta den murayanan di prizòn, for the faith, di pa pa e fe di Jesus i e wardamentu di e mandamentunan di su lei santu, manera den e dianan ayá, so they shall strength, shall thy strength be, asina nos forsa lo ta. Should there be a return of persecution, there will be grace given to arouse every energy of the soul to show a true heroism. Ok? Ke men si ora ku martirio mester bin, Dios lo duna nos energia pa para eigenlijk pa esakinan. E no pensa Dios ta bai laga mi kon pasa di e koki ki, ma Dios no e tei huntu ku nos ta fe e koki ta bira un asuntu di fe den e tempu ei un tin kuenta ku e un vers e vers mester den momente i pasa den e kos huntu ku Hesus. A mira? Dios ke tin algun testigunan i ami i abo mester ta e testigunan ei pa para pa Hesus. Wak e ta bisa, Great work is to be accomplished, broader plans must be laid, dus un trabou grandi mester wòrdu, mester tuma lugá, plannan amplio mester wòrdu poné, a voice must go forth, un vos mester bai dilanti to arouse the nations, pa spièrta lanta e nashonnan, men whose faith is weak and wavering are not to not the ones to carry forward the work as this at this important crisis. Ora mi para ketu riba e kòki, mi ruman stimá. Laat mi sigui lesa. We need the courage of heroes and the faith of martyrs. Kiko tin mester awe? No mañan, no den e tempu di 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 persekushon, sino fe awoki. Nos mester tin e kurashi, ok, di heroenan i e fe di e martirnan pa para, mi ruman. Wak, mi ta bolbe ripitié i na papiamentu. Un obra grandi mester wòrdu si, plannan grandi mester wòrdu poné, un bos mester bai dilanti pa lanta e nashonnan. Hòmbernan di kende nan fe ta débil i ku ta tambaliá no ta esnan ku lo bai hiba e obra aki na den e tempu importante di krísis. Ken fe awoki, mi ruman stima, e yamada ta pa nos por para pa Dios, mi rumannan stima. No tin tempu, wak, tin hende ta bisa bo si, pero na e lei dominikal. Steven ayi, un hende yega bisa mi, mi a tene varios hende, pero un hende bisa mi, e di ku mi, wak Steven, ainda nos no tin nan. Ok? Ainda nos no tin nan. Wak, ora ku nos yega einan, to e ora ei nos manda lat. E ta lat. Si nos bai wara lei tur kos, na lei dominikal pa nos bai hasi, ta lei dominikal nos bai prepará tereno, na lei dominikal nos ke planta, na lei dominikal e ora si mi ta bira serio, na lei dominikal mi ta stay wak Netflix, na lei tur kos na lei dominikal nos ta lat mi ruman stimá. Ta p'esei mes, John nos, Jerome, nan ta tin un kantika den nan kurason, nan no a faya letra, nan no a bul e koro, pasobra e koi tabata parti di nan bida. I ora ku e momento di krísis a yega ku morto tabata ei ei, nan a kanta den e momento di krísis ei, sabiendo den ken nan a kere. Si mi muri mes, Hesus a primiti den Juan sinku 39 ku riba e último dianan ei e resonido di trompèt zona, esnan ku ta den Kristu lo lanta. A mir'é? I esnan ku a ning'é pa kondenashon. Pero Dios a primiti ku maske mi muri, maske nos muri, nos lo biba. Dikon? Pasobra e ta bida. A mir'é? E ta duna bida, Juan dies dies, i bida na abundansia. I esaki nos tin mester, e fe aki, we need the courage of heroes, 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 yes, and the faith of martyrs. Mir'é? Esei ta lokual nos tin mester, mi ruman stima. Anto wak kon bunita ta bay rònt af akinan. Wak wak ta bisa. Un tol, eh, wak, ah no, mi no tin e na papiamentu. E ta bisa, tin un pontrèt ku ta representá un toro, bo ta mira e toro einan, i un plug, dus un toro pará entre un plug i un altar. Anto ta bisa ku e inskripshon aki, Kla pa kualke un di nan, ready for either. Kla pa traha duru den e, mi ta bisa kinan, furrow, ok, si. Òf, mi ta bisa kinan, òf wòrdu ofresé riba e altar di sakrifisio. Esaki ta e posishon di e berdadero Yu di Dios, dispuesto pa bai kaminda deber ta yam'é, pa ninga su mes, pa sakrifiká pa e kousa di e Redentor. A mir'é? Dus bo nos mester ta manera e toro aki ku ta pará entre e plug i e altar, kla pa kualke un di nan, kaminda deber yama, ei nos ta bai. Nos ta ready p'e koe mi ruman sima bon awoki, kisas bo ta bisa mi no por bisa, pero den orashon si, den orashon si, nos por bisa Señor prepará mi p'e momento. Wak, Promé Korintios 11, 31, Mi ta sigurá boso rumannan, pa e orguyo ku mi tin den boso den Kristu Hesus nos Señor, ku mi ta muri, manera ta bisa na ingles, I die daily, mi ta muri diariamente, ku Hesus, awe, morto, mañan, morto, otro mañan, morto, henter e luna, morto, dikon? Pasobra Galatio dos 20 ta bisa, Ya ami no ta biba mas, sino Kristu ta biba den mi. E bida ku mi ta biba awe, 20 di ougùstùs padilanti, mi ta bib'é pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. Ki bunita kon Pablo, den su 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 fasenan kaminda ta bai kana yega final, a komprondé ku eigenlijk ta den Kristu Hesus, Filipense 4 diestres, e tin su fortalesa Den su debilidat ei e ta fuerte. Dus e Pablo aki a komprondé dependensia total riba Hesus. Den Hesus mi por logra e koi i e ta muri finalmente komo martir. Kla pa tur kos, manera e toro pará entre e plug i e altar, ready for either. Kiko bin ta bon? Morto, unda bo pui ta? A mir'é? Mi ta kla pa kiko bini. Mi rumannan, ta palabranan fuerte, pero ta dor di un relashon ku Kristu nos por papi'é. No bèrdat? Sin e relashon ku Hesus, e kos ta bira imposibel. Mi rumannan stimá, nos a yega na final di kapítulo seis. Oké? Pa nos por bai drenta den kapítulo shete den e mei ora ku a sobra nos. Laga nos resa. Tata Santu, avenochi, Señor, abo sa tur kos e topiko ku nos a trata. Kla i raspá, Señor, pasobra e tempu tambe ta bai bin riba kada un di nos. Señor, kada un di nos su persekushon, nos pruebanan por ta otro, por ta diferente, Pero pa kon ku e por ta, e ta un prueba. Kon ku e por ta, e por ta doloroso. Ta p'esei Señor ta ku nos den e kandela di prueba aki, i bo a bisa den Promé Korintionan dies, 13, ku abo ta esun ku lo pasa nos den esaki, pèrmití nos pasa den dje, pero ei mes bo a primití, Señor, ku lo bo ha pone un salida, un porta pa nos por sali. So huntu ku e prueba ba proveé tambe i lo bo proveé tambe un salida. Pero Señor si nos salida lo ta bida ku nos tin di entregá, así sea pero fortalesé nos Tata manera e angel a fortalesé Hesus promé ku e momento, segun ku e tabata bai wòrdu traishoná, fortalesé nos tambe Tata Santu. Ma yuda nos tin un relashon pa ku bo, un bida konsagrá i dediká na bo. Yuda nos en bèrdat ta kristiannan no pa nòmber, no pa denominashon, no pa nada, sino kristiannan ku tin un relashon ku bo. I no gewoon un religion, pero sino e religion berdadero ku abo a papia di dje den e buki di Santiago. Danki Señor Dios Tata, nos a gradisí bo Dios, danki pa tur tur kos Señor. kontinuá ku nos den e kapítulo 7, segun ku nos ta bai habri e buki, e kapítulo di Martin Lutero. Danki, Señor, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Bueno, nos ta bai prepará pa.